Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы реставраторты цӕдисы президент Вячеслав Фатин ӕмӕ куыстуат Скифос РСК-йы разамонӕг Петр Павловимӕ. Ӕрныхас кодтой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы терроризмы ныхмӕ ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры проектыл. Вячеслав Фатин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пъланмӕ гӕсгӕ бӕстыхайӕ цы баззад, уыцы хӕйтты хуыз бахъахъхъӕндзысты. Иннӕ хӕйттӕ та ногӕй сараздзысты сӕ раздӕры хуызмӕ гӕсгӕ. Стӕй дзы дарддӕр скӕндзысты мемориалон ӕмӕ историон центр. Скъолайы бӕстыхай сцалцӕг кӕндзысты, музейӕн та бацӕттӕ кӕндзысты уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Уымӕн бахъӕудзӕн 220 милуан сомы. Объект цӕттӕ уыдзӕн 2000 ӕртыккӕгӕм азы кӕронмӕ. Бафтаудзысты ма уыимӕ проектӕн рауӕлдай кодтой фӕрӕзты фыццаг хай 75 милуан сомы. Ӕмбӕлгӕ уынаффӕ августы бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Мы обсудили варианты уже дальнейшей экспозиции, направления дальнейшей уже деятельности самого центра. Ну и, безусловно, и проговорили вопрос, связанный с реставрацией, с технологией реставрации, где Союз реставраторов может оказать помощь специалистами, ну и методиками. У нас есть проект, в рамках, наши коллеги работают в рамках согласованной проектной документации, но сейчас нужно приступать уже к следующему этапу, уже думать, когда здание будет завершено, отреставрировано, будет закрыт контур, подано тепло, мы должны понимать, что там будет располагаться, какая музейная экспозиция, какие